Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Vice City. Wir sind hier noch gerade unterwegs zum nächsten Eldit oder zu der nächsten. Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge GTA Vice City. Wir gehen hier jetzt gerade zu der nächsten Mission und schauen mal, was jetzt da kommt. Ja, wenn wir das Telefon müssen abnehmen. Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan? I ain't got no suntan. We ain't got my money either, so I'm running it myself. What are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing? I'm looking for the money, Sonny. Don't worry. I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you. Oh! Holy shit! Die Schlägle! Oder er schlägt einfach den Polizist. Ja, aber der andere Polizist hilft ihm einfach nicht. Give me an ID. Oh! Oh, damn! Oh, damn! Alter, ah, wieder das Telefon. Get to the payphone next to the mall in Washington. Okay. Oh! Er lebt noch. Was für ein Street Fight, Alter. Oh! What are you doing? I'm a trained Der Punch, Mann, der ist so geil. Einfach so. Du. Ui. Oh! Oh, er lebt noch. Oh! Geile Waffe. Hey, danke für das. Yeah, Munition gefunden. Nice. Also, wir machen die nächste Mission. Gehen wir wieder zum Rosenberg. Avery, goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No. Tell me later. Tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party. Not in person. Howdy. Avery here has a proposition. Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just okay? calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap. Okay. What could I do for you? This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. If the balls drop like they should, stop by my office sometime. Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks. Okay, alles Pricks, hä? So, wo haben wir jetzt so das Auto? Da hinten her, aber wir haben hier unseren Fiat schon. Ich kann das Gewicht verändern. Huch, jetzt habe ich auf die Tastatur geschaut. So. Tun wir halt nicht das Gewicht ändern, weil ich glaube, du kannst eben also. Ah, da ist die Hupe. Da ist eine Handbremse. Ist alles immer doppelt und dreifach beleidigt auf der Tastatur. Ah, ich muss jetzt erst umziehen, muss ja andere Kleider haben. Stimmt, hat er ja gerade vorher gesagt. Darum ist das T-Shirt wieder auf der Minimap abgebildet. So. Wow. Das Ding steuert sich einfach auch so weird irgendwie. So. Gehen wir mal Kleider ändern wieder. Ah, voll fresh Adidas hat er an. Was für ein Hut, Alter! Also, dann gehen wir jetzt zum violetten Pünktchen dort. Die Musik, Alter. Washington Beach. Geil. Wow, Alter, der biegt einfach noch ab. So, wir gehen da über die vordere Brücke rein. Was ich sage euch, wenn GTA 6 wirklich in Vice City sollte spielen, man, ich würde es schon echt fühlen, man. Ich würde es wirklich fühlen. Schlägerei! Oh, der hat eine Pistole. Was steht da drauf? Pick. Holy shit. Da muss ich schon rüberfahren da ein bisschen. Ah. Halt mal ab. Ich muss das Auto kaputt schiessen. Oh nein! Jetzt habe ich alles verschossen. Kann ich echt da oben drauf stehen? Nein. Super. Warte, ich mach's anders. Ah! Okay. Das brennt schon. Okay, wir haben es geschafft. Holy shit, plötzlich hat das eigentlich angefangen zu brennen, Mann. Aber immerhin verlierst du immer die Polizei, wenn die Mission beendet ist. Das ist noch gäbig. Weil sonst da wäre es mühsam, jetzt noch die Schmier wieder loszuwerden. Weg da, Lady! So, da vorne habe ich gerade eine Mission beim A. Schon wieder das Telefon. Hure Siech. Hola, is this Mr. Vercetti? Yeah. This is Cortez. You were at my party? Yeah, I remember. Mr. Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal. I know. I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, señor. Ah, hure nett von dem, hä? Sagt sie, ja, scheiße, ich helfe Ihnen gern und so. Aber nächste Mission. Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, "Never look a gift horse in the mouth." And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky? No thanks. A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son? Oh, yeah. Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte. Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing. This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before. Wieso muss ich eigentlich immer in einen Kleiderladen säckeln? Muss ich schon wieder andere Sachen anlegen? Oh, nice, wie der eingestiegen ist. Also, dann gehen wir halt wieder zu einem Kleiderladen. Holen wir uns wahrscheinlich Golfkleider. He? Wow! Scheiße. Von dort an das auch? Okay, sie wird auch anfangen brennen. Weg da! Verdammter Klapf, ey. So, ich höre einen Töff irgendwo. Aber keine Ahnung, wo der her ist. Dann gehen wir halt da mal in den Kleiderladen rein. Und holen uns mal das Golf-Outfit. Und dann nachher müssen wir auf den Golfplatz Is gehen. this me? Nice ass, baby. Hübscher Hintern, Baby. What the fuck? Also wie die Frauen hier manchmal laufen, in einer hure komischen Gangart. Hey du, gib mir dein Auto schnell. Steal somebody else's man? Da hat schon noch ein paar Animationen, die echt nice sind, die es eigentlich nachher nicht mehr so gegeben hat. So. Okay, ja, die Mission kenne ich jetzt auch noch. Da müssen wir einfach den noch umhauen dort. Ah, ich habe noch eine Pistole gehabt. Okay. Den müssen wir einfach umhauen dort. Oder einfach. Müssen wir ihn noch umbringen? Ich weiß es gar nicht. Die Musik. Huh, jetzt mir ist das nicht aufgefüllt. Ja, egal. Kommt er echt schon so? Nein. Who is this guy? Boys, deal with him. Get him! Kill Can I that play psycho! through, sport? Holy shit, ich bin fast tot, Mann. Hey! Oh mein Gott! Wie? Wie hat der mich da können aus dem Auto rausrupfen? Wow. Wow. Nein, aber jetzt ohne Witz, wie hat er das geschafft? You trash head. You Trashhead! Man hat ein bisschen Rammen. Alter! Ja, stoß mich noch an da hinten. Können wir den abschöpfen dort? Oh nein, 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 schon wieder so einer. Nein! Oh mein Gott! Oh geil, er überfährt einfach seine Mates dort. Oh! Nein! Ah, Mann! Zu ärgerlich. Hallo! Steig ein! Er steigt in ein! Drück! Ich drück. Ey! Alter! Ich kann nicht. Wenn ich F drücke oder einsteige, dann schickt er einen gerade wieder raus. Wieso? Alter! Alter, ich kann dort hinten so einen neuen Caddy nehmen. Hure verpackter Scheiß da. Aua! Alter! Ich muss schnell ein Leben holen. Vorne hat sie ja so ein Dings gehabt. Der andere hat sich jetzt verpisst, hä? Okay, beim Durchfahren füllt es das nicht auf. Super. Ey! Ich bin schon wieder rausgerissen worden. Ich sehe nichts. Say your prayers, shithead. Mann, Alter, was ist das für eine Mission, Alter? Dann, oh, ist das ein Komet? Dann machen wir sie halt nochmal. Ist das ein Komet? Ah ja, voll. Nice. Dass ich das Auto erkenne. Also, wir gehen nochmal zum A, starten die Mission nochmal neu. Und da muss ich dann zuerst, bevor dass wir zu dem anderen Typ gehen, Mission, was laber ich, da muss ich, bevor dass ich zu dem Typ gehe, ein Herzchen nehmen, dass mir das Leben wieder auffüllt, weil ich ja nur noch 30 HP. Share the wealth, smart stuff. So, da muss ich schnell überspringen da. Kann man nicht überspringen? Einmal, so. Oder? So, ja. Also. Jetzt ist mein Auto despawned. Nehmen wir halt das Taxi. Gibt's auch so Taxi-Missionen? Nein, das gibt's so nicht. Offensichtlich, also. Steht auch nicht. Also. Gehen wir nochmal dort her. Jetzt muss ich nochmal Golfkleider zuerst holen. Ja, moin. Oh shit, bin ich jetzt verschrocken, den habe ich nicht gesehen. Just Radio kill the radio. Ah nein, Video kills the radio stars. Na, na, na. Geiles Lied, Mann. Da ist noch Musik. Nice ass, baby. Nice ass, baby. Oh mein Gott, Alter, die Stimme, ey. Aber wir sind hier noch nicht in Miami oder im Vice City selber, sondern ist in einem Vorort, so wie es aussieht, hä? Geil, Mann! Also wenn ich für da einen Copyright bekomme, ist es easy. Das ist ein geiles Lied. Das ist so meine Musik, Mann. Also nicht ganz, aber ich höre auch noch andere Musik, aber ich feiere einfach so Zeug hure, Mann. So, okay. Dann haben wir volles Leben wieder. Dann gehen wir jetzt mal zu dem Dude her wieder. Wow. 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 Ah! Nein, nein! Oh mein Gott! Nein! Oh, nicht ins Wasser. Ich weiß nämlich, der Dings kann nicht schwimmen. Who is this guy? Boys, deal with him. Holy Kill shit. that psycho! Kill that psycho. Yes, gut. Call the police immediately. Yes, oder? Ja! Nein! Stigi. Er steigt einfach immer wieder raus in kein Loch. Jetzt steig ein. Oh Mann, jetzt sind wir wieder genau gleich weit wie vorher. Was ist das für ein Drecksback? Nein, Mann, Alter! Es langt! Okay, jetzt. Holy shit. Ah, come on, come on. Fuck. Oh, was ist denn das für eine Perspektive? So, los, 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 nicht verlieren, nicht verlieren. Oh Mann, Alter. Fahrt der auch irgendwo her? This ain't fair. Schon der Beifahrer. I'm going to scream in about 2 frickin' seconds. Wir werden ihn blockieren. Scheiße. Damn it! Piss dich mit dem scheiß Auto da vorne. Ah, er hat eine Platte, hä? Okay, so. Bye! Er bleibt einfach drinnen hocken. So, gut, haben wir die Mission geschafft. Die war so echt ein bisschen schwierig gewesen, weil ja, es ist so ein bisschen komisch zum Steuern alles und ja. Aber egal, wir haben die Mission geschafft. Wir haben jetzt noch weitere Missionen wieder, 3 Stück an der Zahl. Und da würde ich mal sagen, die machen wir dann in der nächsten Folge dann, oder wir machen weiter in der nächsten Folge. Wir können ja nicht 3 Missionen auf einmal machen, weil sonst wird die Folge einfach Ewigkeiten werden. Ja, aber das wär's mal gewesen mit dieser Folge. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen oder über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.